Domenica sexta decima per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangeli, secundum marcum. In illo tempore, convenientes apostoli ad Iesum renuncia illi omnia que egerant et docuerant, et aedilis Venite vos ipsi seorsum in desertum locum, et recuiescite pusilum. Erant enim cui venievant et redivan multi, et nec manducanti spatium avevant. Et avierunt in navi in desertum locum seorsum. Et viderunt eos aveuntes, et coñoverunt multi, et pedestre de omnibus civitatibus concurrerunt iluc, et prevenerunt eos. Edexiens vidit multam turbam, et misertus est super eos, cuya eran sicut oves non aventes pastorem, et cepit docere los multa. Verbum domini. En aquel tiempo, los apóstoles volvieron a reunirse con Jesús y le contaron todo lo que habían hecho y enseñado. Él les dijo, Venid vosotros solos a un sitio tranquilo a descansar un poco. Porque eran tantos los que iban y venían que no encontraban tiempo ni para comer. Se fueron en barca a un sitio tranquilo y apartado. Muchos los vieron marcharse y los reconocieron. Entonces de todas las aldeas fueron corriendo por tierra a aquel sitio y se les adelantaron. Al desembarcar, Jesús vio una multitud y le dio lástima de ellos. Porque andaban como ovejas sin pastor, y se puso a enseñarles con calma. Palabra del Señor: kai sunagon y hoi apóstoloi proston jesun, kay apengeilan auto panta hosai poiesan, kay hosai didaxan, kay lege autois, deute autoi katidian eis eremontopon, kai ana pausas te oligon esan gara hoi erhomenoi kai hoi hypagontes poloi kai ude fagein eu kairon kai apelthon en te to ployo eis eremon topon katidien kai eidon autous hypagontas kai epegnos en poloi kai pete apo pason ton poleon synedramon ekei καί προέλθον αυτούς, καί έξελθον έιδεν πολλούν όχλων, καί εσπλαγνίστε επ' αυτούς, ότι έσαν χως πρόβατα με έχουν τα ποημένα, καί έρξα το διδάσκαιν αυτούς πολλά. Ο λόγος του Κυρίου. Δόμινους βοβίσκουν, βενεδίκατ vos omnipotens Deus, Πάτερ et Filius, Et Spiritus Sanctus amen. Laudetur Iesus Christus.